Bahai sinai. Ijai sale. Are gana. Hai, tang hai kok ma sasa. Hai kok lok thango. Are, rotate device. Khoroksa phaiko. Sari kaham, khoroksa phaimani borok nono. Ele, sale. Sal. Nung sing yang lagi sama. Chini dago viewers phai tong ta. At least 20 jona phung ka. Agi library si xerox khe mano omo boino. Bura pai nungmo? Bangladesh. Ang tabuk bijap banigo hapani ao, aboni bagwi no vlog rok khaimeng dokan. Ari, pathre kupa. Odaro songai jala. Damri na labo khai. Nango, nango. Bo khai go. Chekwa thang thang pai. Ang tabuk hapani o bijap bani keba bukti aro. O jaga ang kaisa stall rwi tongo, obo hwnkhe Kokborok Sahitya Sabha. Norok yango naimannai wngko. Obo E block o kwlaio. Habwi phaikha hwnkhe E block ni right side o phaikha hwnkhe mannai. Yango tabukno ani yaro sobaikha. Ma, mai kwchar ma se biscuit to bai to. Mai kwrwi kha, ang thang chai mai kha hwnkhe kota bondo biscuit to phika nai di ko. Akon viewers khai to yak dara khoroksa no kok sar lai nai. Chini young writer. Buphuru simi sima hapar hapka nai. Ei, sagre buphuru simi bo mall ni simi simani haparo hapka abo kisa sai khna gari. Simung na? Simung ang jephuru class 8 o pori tongo. Aphuru Poribesh Divos upolokhe kaisa slogan simung tai kobita simung bataimung khlaijak hai school o bujikha da. Hinkhe a jorao aphuru ang ani kiching, ang aphuru class 8 o pori tongo. Hinkhe ani kiching Abhijit Pandey hinwi tongo chini school o aphuru Akhaleswar High School o. Hinkhe chwng aphuru bo bai kwnwi kobita ni bal maya bahai khe swinani, kintu hinkhe chwng aphuru Desher Kotha, Desher Kotha kaisa nongkhoro Daily Potrika tongo do, Daily Potrika tongo. Hinkhe a jorao chwng a daily Desher Kotha no nai naiwi aroni je mane kobita swimani concept naio ta. Hinkhe a concept naiphuru simi no chwng aphuru hinkhe biri tei yaksuma rokni twiwi slogan swikha. Hinkhe slogan o khai ang first phaikha, hinkhe koklop swimo khe Abhijit Pandey ani kiching bo first phaikha. Hinkhe aphuru simi no ang kisisa mane aphuru no ta ani mane swimung swinai mani yapri semani abono puila first, abo 2010 rok wngna. 2013 se wngna, 2013. Hingke 2013 no ulo khe chwngno aroni headmaster ani khasuk Bipul Debbarma, bo sao, aphuru bo sao ta, nwng koklop rok swidi, chini o school o wall magazine o na hwnwi. Hingke ang mantwi maya twi, ang borok kaham hinwi kaisa koklop swikha. Hingke o borok kaham no aphuru tabuk pornai khe amo belai no lachima sa kaisa kok ahai. Phiya ba aphuru je swimani aphuru sir, mane sir song ano bwkha bacharna bagwi omo hai khe rikha ang saimanya. Phiya ba a jorao bo abono tamo bujibo bo a wall magazine no publish khai rikha ang bo saimanya. Hingke aphuru khaimani bagwi bwkhao muchung thaka. Muchung thaka hingke 2013 ni simi no chwng aro high school o chwng Jorani Khorang magazine monthly. Mistake thaka, sorry. Hingke aphuru ni simi no aro Jorani Khorang magazine mano, abo kaisa quarterly magazine, 3 mas por por ongkhoro. Ang pore khe chwng kwbangma Aitorma magazine rok mankha. Hingke Aitorma magazine manmani ulo mane kwbangma swimung thwngma kha da. Twrwk twrwk. Kwlang de. Sikok phai bai kha, sikok, sikok, kok phai bai sikok. Iko, iko, iko. Aya. Sade, sade, nini kok paya kok, sade. Tejang kok tongo, sade. Sade. Hingke aphuru simi no twrwk twrwk swikha. Hingke swiwi Kwthang Laibuma rogo publish kha, Kwthang Laibuma hinwi kaisa journal tongo. Aphuru rogo, mane, aboni swkang hingke Jorani Khorang ani koklo publish wngo. Hingke aboni pore kheno Aitorma o, hingke Aitorma ni pore khe Kwthang Laibuma, hingke Kwthang Laibuma ni pore phai phuru khe aphuru khe bara basing phai bai kha kwbangma journal, magazine, yearly magazine, half yearly magazine, omo hai rogo magazine rok ani koklop ongkhor kha. Hingke tak twrwk twrwk swinani chaitok tongo, swi thangnai, swimungno yakar glak. Tamo khe chini o swimung bai no chini dophano chwng mwthangnani kaisa lama, chini hoda hano dophano kaisa mane chwng sari klanani eba khe sari klanani omo kaisa lamani. Je dophani borok rok bijap porio, bijap swio, eba khe kok rok bai kwrwngjak, a dopha buini slai tola tongya, buini slai sio sai mano. Aboni bagwi no bijap porinani belai nango, yaksi yagra kwbangma boi. Only syllabus ya. Syllabus ni phataro bo nwng khoroksa pathokna nangano. Gore gore khoroksa pathokna nangano. Hwnkhe se chini dopha, chwng buini, bui bai baksa wng manani. Chwng tangwi thokaijak ba. Chwng poriya siya. Chini historical de matter je bisoi tongmani abono bui se swi tongo. Chwng siya le chwng borok. Ang bagwino chini borok bo mane aitihasik bisoi mane article mane historical article rok swina nang. Mane social issue to swilai no tongo. Social issue swiman twi chini social mane awareness tongo, mane social ni borok awareness tongo. Eba hwnkhe tei kaisa hwnkhe chwng historical article swina nangmani hwnkhe chini borok chwng aswk historical no saimanya, aboni twi awareness kwrwi. Aboni bagwi no ang koinai chini borok no ang historical article rok swikha hwnkhe chanai ta. Hwnkhe ang bo chaitok tongo, ang bo swinai. Jotono hambai. Hambai hwnkhe. Hwnkhe. Tei kok sapinai da? Tei kaisa kok, chini bijap banik, chini o 8 March jora, hwnkhe takhuk bukhuk songno ang koinai, norok joto oro nai hwnna bagwi hambai. Ha? Hwnkhe hambai. Olo kok salai. Darno belai no hambai, bo khuk kwtai tei sai kheno. Hwnkhe nokno tabuk chwng bijap banik berai phunukgano, nai tongdi. Nokno vlog khai phunukmai phano live phano nai tongmai sidi, jara jara nai tongnai bongno tabuk live phunugwi tongo. Obo hwnkhe Kokborok Sahitya Porishod. Obo hwnkhe chini takhuk rok oro khoroknwi tongo. Yaro phade belai gana. Are mela bere phunai gana. Tongo thun kunung ya sana kere. Oi ko ko boi siko ko bono. Obo Khowai ni. Sinar bi boi dukan rogo ta hori bono. Boi siko obo hwnkhe Kokborok tei Hukumu Mission norok obo bo vlog iwano man phainai yango phaikha hwnkhe right side o. Duar duglam ni hapha khe right side o mannai. Yang oro 3D picture rok phalo. Ayang tola o ayang kaisa lake tongo, ah jaga belai naithothok thai. View hit ni location o. Ah jaga khe phano se, oko permission maya kho obo music video khlaina rok bagwi. Yang ongkha sini dangsa tongo eba stage obo. Hwnkhe bo nai tongdi. Sajona ajona phano phunuk tong sio tei tamsa phai ba. Tam comment rok khainai kwma bai kha. Oh, tamo nini kok vlog. Ani vlog nokhorliya, aboni karon khe ang bijap banigo phaima tongkha. O jaga o boi phalwi tongo ang, Kokborok Sahitya Sabha o ang puila o bo sakha. Aboni bagwi ani vlog ang khlaimai tongkha, ang regular khlaimai tongkha. Ani college bo tongo, hwnkhe ang phungo college thango, aboni yagulo ang yango phaio. Yang view phunukha nokno tabuk pura kha se swrangma thanai. Oroni twi rokno nukha hwnkhe. Hari yang sa tei phunukha. Juta. Viewers thangma kya? Khoroktham. Khoroktham phung kuwa na kwrwi. Abo sebung korok diba. Obo khai state mane Amrit. Mane Amrit. Dara phaidi, nwng book free sankha to jokhon ang discount narwgwi mano. Buino khai discount rok rwthai aswk hai phano ani subscriber swng tongkha ma rwnai abo to obosoi. Eko aboni view no nokno phunuknai hin samani o jaga belai no obo secret thai hinwi mano. Omo mela phuru simi se obo open wngo. Omo mela phuru simi se open wngo, omo mela wngya khe open wngya. Dakon nwng bwskango phai kok sari kai. Buphuru open wng rok sai ta. Obo mela phuru simi open wngo oro. Mela wngya khe open wngya, close khai rijak, oboni bagwi nai o jaga hapani ya kaisa. park tong phano bui joto borok saimaya je oro park tong hwnwi. Thikno saimano hai phano o jaga no habwi maya ta. Park ni bumung. O park ni bumung ang saimaya. Ang o gana no hai phano park ni bumung saimaya ang mano. O park kwtal. Ekdom pura ayang rok wngkha ka tebo kaham se. Obo khaimani I think 4, 5 year wngkha na. Wa, 4, 5 year wngwi jamo open khaijak ya. Omo tamo saisi maya uyang bai kaisa gate tong hai phano se oro habriya. Ado uaing sa twi nale. Amo saisi maya. O building o tai naithogo. Light rwkha hwnkhe omo kwcharni o open khaikha. Tabuk khe khailiya ta oro. O jaga mairok char phaidi o tola. Obo ta bai khe tinbar mela wngkha oro. Tam tam mela wngkha. Ang sai. Boi mela mang. Expo rok boi mela mang ya. Boi mela ya, boi mela ya. Expo rok wngya ra. Wngkha kaisa wngkha. Tei kaisa tam jani ang aswk poro jaga sakani rok. O jaga kaisa bridge tongo. Oro belai naithok nai yang. Oh, yang phunukna. Nini sadi aro tam tam tong, nini kisa samani. Oro first ni mela wngkha khe. Oi ko omo bridge, omo bridge oro light rijak ya tabuk khe. First ni mela khe light rijago. Hinkhe oyang khe twi sa kasa khe light rijak aro. Hinkhe o jaga hinkhe restaurant. Aro khe jara girlfriend boyfriend rok thangwi aro time spend khaimano ta. Hinkhe yang tongkho na dogan rok. No phainai phaidi mela paiya sini. Jotono. অন্যান্য স্থানীয় Hapania, Hapania, Hapania o. মেলা কমিটির পক্ষ থেকে Saiman bui joto. আন্তরিক Baksa baksa saimaya অভিনন্দন জানাচ্ছি আমাদের অনুষ্ঠানে উপস্থিত থাকার জন্য এবং বইমেলা প্রাঙ্গণ Mwkhang phunuk di. পরিদর্শনের জন্য। Mwkhang bo phunuknai. সেই সঙ্গে আমরা পাবলিশার এবং Chwng o sakano বুকসেলারদের দৃষ্টি আকর্ষণ Obono nokno thaika mani samani. আমরা আপনাদের কাছে বিনম্রভাবে অনুরোধ রাখছি, এখনো যারা Vlog khai mani o jaga. Jora se maliya, tobo kisa jora kha. Live thwngna bagwi. অনুগ্রহপূর্বক আমাদের বইমেলা অফিসে Sir song, registration mane, এবং yes ya khaya. Stall জমা করার জন্য। Vlog rok khaiman, khaimeng tokha. আমরা আবারও আপনাদের অনুরোধ রাখছি, যারা এখনো Yang ani stall rent এবং Ha? Registration করাননি, Oh, room. আমাদের বইমেলার অফিসে আমাদের একদম তাবো আধিকারিক ও কর্মীরা বসে আছে, তাদের কাছ থেকে রেজিস্ট্রেশন এবং স্টল রেন্ট জমা করিয়ে নেওয়ার জন্য আমরা Omo kasana ni khe I think 30 rupees nang na. Omo guri paiyani. Oro ni simi ayang thang khe 30 rupees nango ta. Begano tongthok oro. Tamo no, tamo. অন্যান্য Iko, iko. O tamo khe abono. আজকেও এবং প্রতিদিন Room ta room. Iko room chikon sa na room tong ali iko, iko. Room chikon sa. বিনামূল্যে Sabjani call khai tokha, subscriber bising call khai tokha, sengya. Kono sane call ta khai gori neng nai tokha kai. Baksa baksa live nai tong, bini call khai tokha. Call ta khai gori. O block. Hingke aswk to phunuk mali ang jora mankha hingkai. বইমেলার স্টলের Ang jora mankha hingkai nongno ang vlog khai phunuk rinai. O block. Location rok belai no naithok, norok phai kare phaimano jephuru party cholio eba bani khe ba mela cholio aphuru norok phai mannai. Hingke ang abono chaitogwi tongo buphuru jora manno mano hinwi. Haiphano tini live khainani jora mankha hingke nogo tabuk yang bwskango abo building ang belai no naithokjak kha, abo norok tei naithokjak nai naidi. Oro album khainai rok permission se maya pho music video khainai rok aswk khe jaga kaham. Obo bo MLA ni area khlai obo. Tama Oroni, oroni asol, oroni asol malik hwnkha khe Gurkha bosti tongo, asol malik. DM rok, DM rok ni se permission nang. Permission riya jat pho khagra rok jaga bla. Khagra rok nai tongwi ulo khai. Tamo ang tamo ba khangra simla hin chonta. Tongo. Hwnkhe ang dogano thang nang tokha, aboni bagwi off ma khaisinai ani live. Ang mankha hwnkhe nongno phunugwi rwnai, eko vlog khlai. Buphuru jora man nai ni. Thaskai ko cinematic look ri rwana. Hwnkhe jotono kaham tongbai di abono. Kha khe norok tabukbo kaham tongna hinwi tei Jotono no sanja kaham tai hor kaham advance, kaham tongbai di, bye bye.